Labang sok sak pilon ang lipui ke. Ang tong ti ko malo sini ke bang ti prong labang. Tuliram rong hang ke ang tong ti katar pan chini ne plutang te la dake ang thek lang lo la ke lam ka chobai nai bang lo. Lam ka chobai nai bang lo la pen ang thin ke henon nai bang lo people lo a thema bidhung reng thama constituency ar lo haladak APHLC supporter pojoni dongkol phudam jok dolo ke di. Laso dongkol phudam jok joine nili alang liphan APHLC asong pen alang liphan pulo lason ke claim ke chokchi pusi video la marjan selam lo hala so la marjan lo alang li methang sinang thak dun dek lo aki hayang tong ti kathar puning je lo ke di ande ko soni sini der lo ko soni sini der lo tani liphan ke alang li ke lam chobai lo bo la hello ang tong ti kathar phan CM tuliram hang chini ne alang li ka chini ke mukut mohonto alang li ka chini ke Ojit Kumar de alang li ka chini ke Pawan Kumar Rai la hello alang li ka chini ke kopilo hala mukut mohonto Pawan Kumar Rai Ojit Kumar de sita rong pang thira sor phan ke chini ne ate mala ka me thang rat ke chini ne tumhan ke la hello tuliram rong hang ake hai aot adur ke la hello ame thang ara phan ke asap sota ninga loka ching hon ke asap sota abi la hello nili puji bu bange Nang tung pilon. Nang joget pen pilon kem cengko. Fatek pen jogde pen PC ke kem cengko bu sedang nar julo ajha agra tum penang ka phire dolo alang li angtong ti kathar ke jel pen jogde te BJP dun joita hai bu penang tum pa phire lo ke di la ke komantulo sona chemani ke angtong ti kathar ke BJP ki dun ke mo CM tuliram rong hang ke hai akeng pendam de aphu pendam rong por nian belo lo ke munit munor tum akeng pendam tike nili la sosong si dobo nili ke bo komane aphu pendam rong bang do putang nili phang than BJP dun bo par ke la hello nili puji